Khai le i vekpi in ah khat le khat thupha kipia ni in ah, chairman pan ei teng satsuah khin, tun ei le ei kisatsuah ding maw? Shalom kici dih maw? Khat, nih, thum. Shalom. Na khawl dih uh, a man nai lo pawlkhat om ei. Shalom hi lo maw? Bang ei a? Shalom maw? I Zo pau pen, i Zo aw man taka pau ding in ah, minam dangte i pau pen ama aw mah ngah sawm ding. 100% a i sam lo hang maw? Khat pan ah Pentecost a ci ding pen maw, Pentecost-te pawi a ci dan. Pentecost ci ding pen Pentecost-te pawi ci na. Badminton ci khong papi tom ci lo ding in ah maw? Shalom pen salom ci lo ding. Khat, nih, thum, shalom. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah. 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 Halleluiah pen pawlkhat ten halleluiah ci le le. Kawl ten halleluiah. Maw, ya pelet hi na. Ei Kawl aw a i pau le thu khat in maw taw. Yangon khong i cih le thu khat in ah, ei pen Yangon pau a la pau ton lo ciang na maw. Mangte amah zuisak mai nin. Halleluiah maw, halleluiah. Halleluiah hi lo maw. Khat, nih, thum, halleluiah, thum ei ci ni. Halleluiah. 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 Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah, halleluiah. Amen. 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 Amen khong amen ci sese lo ding e. Koi pa dei la kiam thei lo. Na a khel no no ei mi ten thei se maw. Amen. Tua hi na, amah aw man mah i zuih theih ding thupi mahmah hi. Tuni in ah, chairman pa cih mah bangin ah hih pak tha ngah peuhmah ing ei. Amen. Nu ei va hampha sang ei. A bawlsakte zong pahtawina pia dih ni, a bawlsakte. Hehpihna tawh khut beng zia ni. Kei bang hong kibawlsak zen le pen zan hak liang ka bawl ang hi bang suah thei lo ding hi maw. Ya, a san mawkmawk hi lo maw, singlamteh lim hi aw. Hih pen, kei dante pawl in hi a san le kang kingawm ci ziau kha dih ve. A en cikte in bel, ya, singlamteh a lai-a pai. Hi bel, khangthakte, khailekte pawl bel, nasia bal ei ci lo dia. En leuleu ni, ya, i pakte uh, nasia mahmah hi ve pakte. Nasia na sa uh ya. Nasia lo cia, shalom ci leng lo dia. En bel uh hi lamah hi mahmah lo. ZCC cim, wow. Mangte pau, wow. Ei pau a nasia bal ei. Sia Mung Tawng pau le nasia lua. Hi dan mah taw. Nasia lua hi mai. Hih pen. Oi, en en phot leng et cim kei leng kilawm ve. Dena i church choir a zong nasia sang e. Tuni a i khaithak nipi, nipi masa tawh kituaksa peuhmah kei zong ka kikup khol zong hi peuhmah kei, kituak peuhmah. Kei bang ka khitui a to luan ta dek hi. Nin phual pan hong lam to hi lian hi ve maw. Nasia mahmah. Chairman pan lam hi keng lawn to ci man peuhmah hi pawl bel. Lot to a thuak pawl hi cianga. Tua cianga deihtak Pasian hong nak lot lo liang a cia ceiling lai lu kitat zel hi cianga. Deih bang lo thei zel maw khat veve. A sang lo hi cia ceiling hong tat kik zel hi cia maw. Hong lam to hi le bel zong kitat nawn lo dina. Ki accident nawn lo zaw di e. A man tak a pai zo kha dina. Ai Pasian, a tung lama pa mawhsak hi lo hi aw. I lungdam luat man a gen hi ang e. Nidanga la siam lo TS Khai i cih pen a taktak hiat kei e. La siam TS Khai mah hi e. Khut beng na tawh kipsak dih ni. Khangluiten sakhi a pi san a no san a cih dan mah. A pa bek la phuak siam hi kei. La siam hi kei, amau a siam hi mawk ahi ve. Kei tawh kidem leng lel ding ka ci a mah ken a pahtawi hi pai nge. No siam na sau hiam thei lo. Nidang a pen la siam lo TS Khai ci na. Ken bel tua kipan la siam TS Khai ci ding. Amen. Topan zatsak semsem hi o. Bang hiam cih leh a tawp dong tun ai ciam maw. Na se lua hi mai. Thupi sa. En maw. Hi na. Pasian thupha hong pia hi na. Upa Pau Pute ci pan na zong bel kicing sa mahmah. Maw, kicing sa mahmah. Tua Pasian i hong zat nop ciang. Maw, kha sungah i kibual tak ciang a zetna zong tampi tak hong lut thei hi na. Tuate pen nisim mah in ah kha an vah takah i nek den ding thupi mahmah hi. Tua manin ah Topan Upa Pau Pu zong hong zatsak semsem lai ta hen aw. Khai le lungdam mahmah hang ei, tuni in ah Topa in ah hun hong gelsakna tungtawn in ah March kha sung bang pen zin a kinei suak didan suak to in ah kingah kha nawn lo ding ciangin maw. A kigen khol pah hi nin. A sau khak le ka cihna hi aw. Tua ahih manin ah zin pen hong kizomzom ta ding ahih manin ah i lungdong dam zong ngaklah mahmah hang. Tua ahih manin ah ken zong tua tang ding ah tawh ngam khol ding ka hih manin maw. Tuni thulu ding pen kiniamkhiatin Topa maipha zong un. Hehpihna tawh simkhawm ni. Kiniamkhiatin Topa maipha zong un. Thubulphuh ding pen Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14na maw. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. Hehpihna tawh i vekpi in a simkhawm ni maw. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14na. Sorry, khang one ci ka hia? Nihna hi zaw hi. Ai ve. Tangna thawn na mawhsak kei uh, keimah at khial hi. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14 maw. I mu hiam, keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khialhna maisak in a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Khutbetna tawh Topa kammal muak zei a ni. Amen. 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 Tuni in ah hih lungngai khawm ding hi. I thulu pen kiniamkhiatin Topa maipha zong un. Khatna kiniamkhiat. Kiniamkhiat i cih pen i sandan, i pomzia kibang lo kha ding hi. Kawlgam ah i om lai in ah kiniamkhiat i cihte pen bang hiam cih leh i khut khawng hih bangah a kilente hi ve. Dam maw? Lai khawng i kipiak ciang tun tu dong mah ei sungah zong nitak khawng in ah nong hawh ciang ai kei leh biakinn khawng ah zong pawlkhatte kiniamkhiat mah in inn lamah dan mah lai bang nong piak uh ciang uh a. Na sia peuhmah hi ve. Mangkangte bang cin, "Eh? What's wrong? Are you okay?" hong ci dei ve. Ai na. Ahi zong ei khankhiatna pen kiniamkhiat ci hi mawk hi. Kiniamkhiatna. Kei zong zang nawn kei ning ka ci zang zang kha zial dena hi a kong pai bek ciang i bang kun pian kai ve. Kong pai kik ciang a maw. Ka pusuak lai a kunsa pusuak ngei lo. Tua pen Topa mi siangthote kong zahtakna kiniamkhiatna cina. Maw. Tua pen i khankhiatna hi na a kiniamkhiat a kinei kai ve. No tua dan na ngaihsun uh hiam? Nidang lawmte pawlkhat tawh ki debate kibawl in a hihte pen kiniamkhiatna hi kei viau ci a pawlkhat ten sang in a kei zong a letkhan pawl hi napi ing in a a hiang zangzang kha zel kai ve. I sisan ah zong om lai hi vak in ah. Kawlgam ah i kiniamkhiatna pen mi mai-ah i va pai khiangkhian hi na. A taw, kiniamkhiat, ei sang uh zawte, i makaite, i siate mai-ah damtak a i pau, i pai hiathiat. Kun pian khukhua, elkuli i sam loh hang. Tua bangah i omna in ah kiniamkhiatna ci-in zong kithupisak in. Kawlgam a khang i hih mah bangin ah, i Kawlte ngeina khat zong pen ei zong a kizang suak dan in ngaihsun ing. An khawi nek tak ciangah zong i nu i pate ahih kei leh i makaite i siate tawh an kuang i umkhop ciangah amau kisuah masa se ve. Aina, tua pen kiniamkhiatna kipahtawina ci-in ah a kizang hi. Ina, sagilpi khawng a sin a lung cihte pawl kisuah masa ina, ei, a kum tawm laite pawl bel a thaute pawl ai ta maw. Hon khat kingah kha dan hi tua kai an teh dan cih dante pawl maw. Tua pen kiniamkhiatna le kipahtawina ci-in kibang lo hi. Meh kisuahna. Tua ciang kiniamkhiatna pen kamkhum. Gentehna, ni kawng la cih sang, ni kawng la khimya. Cizu piuzu hehpihna tawh tua nong gen thei, nong huh thei dia cih dan. Kiniamkhiatna i kam tawh hi. I kam maw. Tun America te bang zong kiniamkhiatna pen bang hiam cih leh a tate tung nangawn vuah. Ahih kei leh amau sang nau zawte nangawn tua va hih sin aw, tua nong lak sin aw, tua va pai pak sin aw cih sanga, tua na pai zo ding hiam, nong lak zo ding hiam, nong huh zo ding hiam, nong gensak zo ding hiam, nong etsak zo ding hiam? Can you please, could you please cih pen kiniamkhiatna kammal ci-in ah kilimzat mahmah hi. Khawng ah zong maw. Tua dan mah in ah Kawlgam ah zong i kiniamkhiatna kammal pen bang hiam cih leh, i khangualte lo buang ei sang uzawte, i siate, i makaite tungah pen khamia cih mah kizang in ah, men khawng kici lo hi maw. Men i cih leh bel ei sang nau zawte cihna hi in ah, i khangualte nangawn zong men, nene ngane cihte pawl om leh bel a kimaingap mahmahte le i khangualte, i nau zawte cihna hi in ah, i kammal zat zong kibang lo in tua kiniamkhiatna hi ci-in ah gen nuam hi ing. Kawlgam ah i khankhiatna pen, kiniamkhiatna pen mi maitang kisal lehlah lo ahi ve. Maw, kisal lehlah lo in ah maitang ki-en ngam lo, kun pian khat a. Tua pen Kawlgam a milim biate i ngeina khat hi. Maw. Phungcite bang pai uh ciang uh a, en le cin tangte ta lam pai lo hi. Kun pian a pai, tua pen amau i upna ngeina khat mah hi in ah. Tua dan mah tawh kizawi tawn hi kha in ci-in ah, ei Kawlgam ah i khankhiatna, i kiniamkhiatna, mi zahtak i bawlna pen a maitang uh kisal lehlah lo, neu cik khat tua pan a kiamsuk pian a, gentehna degree tawm kiamsuk pian a, i et pian, hemet to zel, i va ensuk zel. Tua pen kiniamkhiatna, zahtak piakna ci-in ah, tua khat pen i theihsa hi in ah zong a thei nai lote a thak zong hi pah vak in ah. Korea mah gen leleu leng pen, Korea ten zong pen kiniamkhiatna pen bang hiam cih leh, zingsang good morning cih ciang, hey, good morning khawng ci lo hi. Ei Kawlgam tawh kibang in ah, Korea ten pen good morning a ci uh ciang pen a khut uh hi ci-in ah, chona sim da ci-in ah i va. Kun bek hi lo, khut pen bel tali sa maw, chona sim da ci-in. Annyeonghaseyo ci-in ah. Tua pen amau dan hi in ah. Kawlgam ah zong tua dan mah kizang hi. Ahi zong America gam ah pen tua dan in ah hi ci duadua cin, bang ci na hiam cin hong phong to lai kha ding ahi ve. Hong phong to lai kha ding hi. Korea te zong pen Kawlgam tawh kibatna, zahtak pen a kiniamkhiatna pen kimaitang sal lehlah khol lo ahi ve. A pute uh, a zahtakte uh pen hih bangah hemet kiaukiau in ah i ci pian in ah tang nget ngam lo hi. Tua pen kiniamkhiatna mun khat le mun khat kibang lo hi. Kam hoih zang in ah, Kawlte sang in ah Korea te pen kamkhum sen khat nei zaw hi. Khangual le i nuai-ate kihona khat hi in ah, Ei sang uzawte, i nu i pate, i nu i pate kei, i nu i pate le i siate hona khat om in ah, tuate sang a lianzaw ci nam ci mai ni. Hih amau kumpi nasem cih khawng, ahih kei leh hih wanzi cih a lian mahmahte ci mai ni maw, amau dawl thumna na nei in ah, awkhum pen, awkhum dawl nih le khangual kihona dawl thumna na nei in ah, Kawlte in ah sen khat bek nei in, Korea te in pen sen nih awkhum zatna, sen nih tak na na nei hi in ah, amau i ngeina zianci muh, a sensanna tua khat gen nuam ka hi. Kamkhum lim zatsak tua pen kiniamkhiatna hi in ah, hong kihopih leh dawn kik pen thupisak mahmah hi. Ei bel dam maw ci dawng se lo. Dawng se lo. Dam kei leng zang pai dih ka hiam ci ziau in ah, ei maw. Lungdam ei ci zong kidawng se lo. Mataw. Lungdam mah lo dia ci kha theisa dan a tuat ziau in ah. Ahi hang Korea te khawng, America hih Mangkangte khawng, khat in thank you a cih leh pen, you welcome, never mind. Maw, i dawn kei leh pen a zai mahmah hong ngaihsun tai ve. Mikang gam leuleu a pen bel hong kihopih a maitang taka net kei leh pen a kiphasak a ngaihsun ai ve. Hong kihopih pen ei bel kun sansan in ah, ahih kei leh a khawng peuh khuadak sansan. Ei bel i ngaihsun a kiniamkhiat mahmah dan, a zakta mahmah dan kingaihsun. Thank you ci na, ci dan te kingah lo ve. Thank you le, yes zong ci lo ding i thei kei leh, mataw. No sang phadawm lai maw. You welcome i ci kei leh yes ci leng phadawm ai. Tua pen amau i kiniamkhiatna zianci muh khat ahih manin ah, ei i tel le tel lo tawh kisai lo. Tua pen kiniamkhiatna, kiniamkhiatna, awkhum, kamkhum, ngeina dan khat hi in ah. Dawn kik hamtang ding, maitang lo sik a. Interview khawng i pai tak ciang, ei bel Pasian hehpihna tawh nasep khawng i lut tak ciang a, a sunga omsate in ah hong hosak in vaitang a senpi tak ciang a ei pen a kilut kha hi in, interview cih zong om mel lo in ah. A taktak interview tu lehang limtaka hong en in ah, eye contact limtaka hong en in ah. Koi banga, bangci dia i omdan limtaka hong en, i kampau dan a kipan hong en in ah, tua bang na nasep a kingah pan hi a taktak pen maw. Ei bel Pasian hehpihna tawh lampi hong om om in ah. Tua mah bangin ah Mikangte na hih America leitang a pen i om tak ciang, kiniamkhiatna i cih bang hiam cih leh, hong kihopih leh dawng ding, hong kihopih leh en ding. Phone hong kiset leh na dawn pah man theihtheih zan ah dawng kik pahpah, len pahpah ding. Tuni a phone kiho khawng zing a thai a kidawng pan cih pen bel kisang thei vet lo ahi lai. Maw, ni khat a khat vei zong phone en lo cih bel om sam lo hi ve. Ei bel, hih nu hong hopih thei le leng ci ta ci koih ziam a ta. A hang na thei ta zong sam kik veve ding. Tua pen kiniamkhiatna le khat le khat kizahtak bawlna hi in ah. Email na ngah le zong thuk kik ding. Messenger khawng, Viber khawng hong lut le zong dawng ding. Tua pen kiniamkhiatna, khat le khat kizahtak bawlna hi in ah. Khat le khat kithusimna. I kam khawng tawh hong zahtak ing, hong pahtawi ing. Maw taw. Tua bangin ah, hong thupi bawl ing i cihcih sangin ah, tua bangah lettui ah i sepkhiatna, lettui ah i zatna in ah tua pen a taktak hi zaw hi cin gen nuam hi hang. A telsiam nen Topa'n thupha hong pia hen. Tua manin kiniamkhiatna, kiniamkhiatna i cih pen bang hiam cih leh, khatna, kizahtak bawlna. Dena i gen kizahtak bawlna. I zahtakte khat in phone set leh len lo in a kiom lo hi. Dawng kik lo a kiom lo hi. A tawm pen, aw hi maw, aw kiciamtang hi. Na thusim khol kei leh tua ci koih kha ding hi teh. A hiang exception a pen bel, phawk kik kha lo, dawng kik man kha lo in ah, cih kha om thei sam in. A hiang a tamzaw a taktak pen bel, na thusim mi khat, ahih kei leh kiniamkhiat taktak mi khat na hih nak leh, phone hong pai khat, message hong pai khat dawng kik lo cih pen, na dawn kik leh nang pen a kiphasak hi teh, a taktak pen. A kiphasak, a kiliansak hi mawk na hi. Message miss call om a sam kik lo cih pen, a mawkna hong kimot sap lo ding hi. Mekkhel bel om thei kha mah inteh. A taktak ei le ei kitheih loh hangin ah hong kihopih khat dawng lo, a maitang zong en lo cih khawng. Email hong pai, Viber group hong pai, makaiten phone hong set, meeting hong sam kei, hong kah man kei ning la ci lo, hong kah ning ei la ci lo. A taktak i kithusim lohna, i kiphatsakna hi nginge hi. I kam tawh bel ei bel kiniamkhiat dana kineih pong i kam tawh paupau hi hang. A taktak pen bel ei le ei kidong leng, ei le ei kidong leng. Mi nang hong hopih nuam, i inn ah pai a hong hopih tanga phone hong set ahi ve. Phone hong set tanga man lo kha ding ahih manin ah ciah message hong khak hi in ah. Nasem lai kha ding, ahih kei leh vai khat nei kha ding ahih manin ah, a man peuh ciang hong dawng kik hen ci-a Viber tawh lai hong hopih. A taktak inn ah hong pai tanga hong hopihna hi nginge in ah. Nang hong kihopih khat na dawn loh pen a taktak a kiphatsakna hi ve tawh. I sang zo hiam thei keng. Mikangte san dan kei bang sang siam hi ing ei. Kiniamkhiat ciang i kun ngaungau, i khut khawng i bah i hih teh, hih banga i hih cihte pawl pen thupi kei ci khang. Ei sang ulian zaw i nu i pa, i siate i makaite, meh a lim zaw deuh, i suah cih zong bel, sia hi a cih zong hi keng. Tuate sangin ah a thupi zaw bang hiam cih leh kizahtak bawlna thupi mahmah hi. Tuni-in ah a kiniamkhiat mi khat in ah mi khat thusim ding, zahtak bawl ding. I zahtakte kam pen, i zahtakte in kam khat hong pau pen maw, kiciamteh hi ei. I thusim khol lote in kam tul hong pau hang pen bel pau, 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 pau sak lel in ah lengmang lel ahi ve. Ahi hang i zahtakte khat, i nu i pa maw, ahih kei leh i sia maw, i makaite khat in, lawm, hong cih bek, kam khat kam nih, zing ciangin ah nai tua dan pai baih ni ei, hong cih bek pen bel khat veivei pen i khangmat ding nangawn kilau ahi ve. I nai khawng i etkhelh ding kilau ahi ve. Tua zah kithusim hi. Tua ahih manin ah tua mi zahtak bawl lo a i thusim kei leh tua pen a kiniamkhiat hi peuhmah lo in ah, a kiphasak, a kiliansak hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Thu kimang lo kinial. Mi thu i nial. Nial cih ciang mang lo cihna hi in ah. Mi thu i nial leh, mi thu i man kei leh, exception bel om veve maw. I hih theih loh khat hong kisawl leh bel, tua bel hih ngawp ding bel om sam kei na ven. Ahi zong hih theih ding nginge khat i man loh, i nial pen a taktak tawh hong sawlte, hong gente, i thusim lohna. Aw, nang bang i sawl hi lel maw cih dan khat a, ei le i kiliatsakna, i kiphatsakna khat na na hi gige hi cin gen nuam hi hang. Mi gensiatna, sorry, mi gensiatna, mi phunsanna cih khawng, mi khawng saisai cih khawng, mi khawng sia semsem cih khawng maw, ahih kei leh kisial den cih khawng. Tua lai-in ah ko ka pi ka pute uh, ka nu ka pate uh tua hi ci zong, ahih leh ken tua lai-ah tua makai sem, ken tua hi thei ing cih khawng, i kiselhselhna cih khawng, mun khempeuh mite sai kawikawi cih khawng, ahih kei leh mi gensiasia, mi hawmthawh, mi phunsansan cih khawng pen mah tawh, a taktak pen kiniamkhiatna hi lo hi tawh. Kei pen ka hih theih ciang ka kiniamkhiat cici napi hangin, i kam pan a gengen napi hangin ah, aw, man le zat a mi gensiasia, mi hoih lohna, mi kicinlahna bekbek mu den kei. Ei le ei ki-en lo, mi phunsan den kei, mi sai den kei, mi hawmthawh den kei. Kam khat kam nih hong ci leh tangtel sihtan dan a, ei pen hi zo mahmah lo cih pen a taktak pen maw, a taktak pen ei le ei kidong kik leng, i kam tawh kiniamkhia ding ei, kiniamkhia ding ei ci hang pen a kiniamkhiat hi lo, a kiliansak, a kiphasak ngiatte hi hang cih pen bel, tuni-in ah a gen nuam hi hang. I vekpi zong sang thei kim lo kha ding hi hang. Kisial i hihna khat peuh maw, i nasepna ahi zongin ah, i makaihna ahi zong, i hih theih khat peuhpeuh kisial den kei. Mun khempeuh ah gen kawikawi, ahih kei leh mi tungah kisilh lawh pen, kisilhpih den kei cih khawng maw. Cia mite hehpihna nei lo. Dena i gen mah bang mi hong itte i it pen leitung ngeina hi in. Hong it lote, hong gensiate nangawn va huh, va angvan teitei i hih theih zah in ah va huai den kei cih pen kiniamkhiatna hi mawk hi. A taktak hong it lo khat i it zawh ding pen haksa hi. E, nang hong it lo vial maw? Nang zong bang hi tak na hiam i cih pen leitung ngeina hi. Ahi zong a kiniamkhiat mi taktakte khat in ah man maw man lo cih en nawn lo in ah, aw, Pasian in nang le kei a kibang a hong piansak hi ta ci a, itna lungsim i neih veve, i hehpih thei veve. Kammal hoih ka sak ah, Kha Siangtho i neih tak tua Kha Siangtho in ah hong it theisak, hong hehpihsak thei i cih pen kammal ciksa mahmah hi. Tua manin a kiniamkhiat mi taktakte in ah tua bang mite hehpih thei, mite it thei hi ci-in ah gen nuam ing. A kiniamkhiat taktakte in bang gen hiam cih leh, ken thei keng, ken bangmah thei keng. Thei nginge napi in ah ama gen hun ding, ama din hun ding a om ciang bel, tua bel gen ven ci-in ah, Sia Do Khum gen tak a tutna om nginge a tu lote pen bel a kiniamkhiat hi kei, a kiphasak hi a cih dan mah in. Thu gen ding a kiseh, lasa ding a kiseh, tua pen a gen ding mah hi, a sak ding mah hi. Ahi zongin ah ama gen hun ding om nai lo, tung nai lo, a thei dan a paupaute pen a kiphasak hi in. Ama gen hun, ama hun ding tung nai lo, a tun nai lo hun tak ciangin ah, ken thei keng, ken bangmah thei keng cihna in ah bang hiam cih leh, kiniamkhiatna hi ci-in ah tua gen nuam ing. Mite huh nuam, mite panpih nuam, mite deihsak ngiat cihte pawl kiniamkhiatna taktak hi ci-in ah gen nuam ing. Lai Siangtho sung en leng, Farisai mipa le siahdongpa thungetna en leng, a nih uh a thungen khawm ding mah hi ei ve. Thungen ding mah biakinn ah pai tuaktuak. Aman thungen lel hi napi in ah, ama ngen nop teng ngen, Pasian tawh, Pasian tungah ko nop teng ko leh, ahi hi in aman tua ko lo in ah, a ngei a pa va kawk se ve. A ngei a siahdongpa, Topa aw, kei pen hi a, ua sunga siahdongpa bang hi keng, i se ve. Kei tua pa bang hi keng. Sawma khat manman pia ing. Kei pen tua pa bang hi keng, ci se hi. Tua ahih manin a thu um mite sungah pen nisim i nuntakna pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, kei pen ni nih antang hing. Ahih kei leh mite ading thu ngetsak den ing. Nisim Lai Siangtho sim ing. Kei mite bang hi keng, cih pen i kam pan ding nuam mahmah hi. Lai Siangtho sung na en le uh cin, ken antang ing ci-a kiselh ding pen kam khat zong om lo hi. I antang khawng mi tungah gengen ding hi lo. Mite ading i thungetsak khawng mi tungah gengen ding hi lo in ah, i hih zawh khatpeuh kiselh ding pen Lai Siangtho in deih het lo hi. Mundang gen ta kei leng hi, Farisai mipa le siahdongpa a thungetna bekbek zong pen, Pasian in kua i thungetna dawng zaw hiam cih leh, siahdongpa thungetna dawng hi. Topa, kei mimawh hing. Pasian aw, kei mimawh hing, kei hong hehpih in, a cih pen Pasian in dawng mawk hi. Te naute, tua ahih man kiniamkhiatna i cih tak, i cihna bang hiam cih leh, kei hong hehpih in, kei mimawh hing. Leitung mi i hih lai manin ah, kha pumpi nei nai lo i hih manin, a kicing khat zong om lo ding hang a, Jesu cih sim lo. Tua ahih manin ah, i hihna khat peuhpeuh kiselhna kammal pen Pasian in deih het lo hi. Tua ahih manin kei a mawh pen hi, kei a gina lo pen hi, kei hong hehpih in cih pen Pasian i deih kammal hi mawk hi. A telsiam nen Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, kiniamkhiat in a cih tak ciangin ah, mite kawk lo ding, Mite i mawhna, mite i thanemna mu den lo ding, na muh leh zong om lel ding. Kawk se lo ding, na kam pan gen se lo ding. An na tanzaw, na tanzawna tungtawn in ah, na hih ding teh hih in ah, na kam pan kei an tang zo, ni bangzah tang zo, nai bangzah tang ci gengen lo ding. Mite ding thu na ngetsak leh ngetsak in ah, tua nu tua pa ding thu ngetsak ing ci ngen ding hi lo hi. Kiniamkhiatna in ah, ken tua hih zo ing, tua sem zo ing, tua ka hih zawh kum bangzah pha ta cihte pawl gengen ding hi lo hi. Gen ding a hong kisawlna mun, hong kisehna mun a gen ding hi ven cin ah. Tua lo a khangluite dot lo akpi khuang cih dan a i khuankhuan pen kiniamkhiatna hi lo, kipatsakna, kiletsakna hi mawk hi, ute naute. Tua manin tuni in ah hih Lai Siangtho sungah kiniamkhiat in na ci sese hi. Kiniamkhiatna i cih pen, den a i gen, a minam dang tawmtawm en ta kei lehang, Kawlgam a i ngeina, i kiniamkhiatna dan, Korea te kiniamkhiatna dan, Mikang hi America te kiniamkhiatna dan pen kibang pawlkhat om tei hang, kibang lo pawlkhat om in, tuate zong thupi kei, zang kei ni cihna hi lo in ah, kiniamkhiatna i cih taktak in ah bang hiam cih leh, mite zahtak bawl ding, mite khat le khat kithumanna, kinial lo ding, mite gensia lo ding, phunsa lo ding, ei tawh kisai lopi mite va sai ding cih khawng, kisial lo ding, kiphasak lo ding. I hih zawhna khat peuhpeuh pen, kei tua hih zo ing, tua hih ing cih kigengen. Ahih kei leh mite thanemna va kawk den kei, ei tawh kingenteh den kei cih. A taktak tua a mingin a lo penpa zong Pasian i ta mah hi ven. Tua ahih manin ah Pasian i bawlsa mi khat na gensia leh a bawlpa a gensia hi mawk na hi ve. Tua manin Lai Siangtho in deih het lo hi, sanggam. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna i cihna bang hiam cih leh, kiniamkhiatna i cihna, den a i gen, den a i limlahnate ciang bek hi het lo in ah, i theih zah in ah Lai Siangtho i gen hih kiniamkhiatnate a zang siam dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen. Siahdongpa dan mah in ah, Topa aw, kei mimawh pen hi ing, kei a gina lo pen hi ing, kei hong hehpih in, a ci den dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen. Nihna, kiniamkhiat in ah bang ci a, Topa maipha zong un ci, Topa, Lord, ahih kei leh Pasian ci ni. Topa ci pen Lord. I Pasian Topa hi leh i kua? A sila. I dinmun kithei lo kha pahpah e. Topa pen, Pasian pen Topa in ei pen a sila ding pen, Pasian Topa i sak ei pen a siapa hi zel hi ve. Nangma belsekpa, kei a siapa ci zel hi ve. I lumlet bang, i deih bang a lumlet kha zel hi ve. Pasian pen i Topa hi leh ei pen a sila. Silate in tote thuneihna nei lo. Tote cihcih. Zan 12 a ihmut laitak tho ci lo, tho hi ta hi ve. Ahi a. Ehe. Lumo, pau vet kici thei lo hi. I tote in ah tho a ci tho. Maiphiat ci maiphiat. Lumkik a ci lumkik hi zen ahi ve. Ei pen tua hi lo. Ei, pau vet keu, nang na pai lo mata. I company nasepna Pasian hehpihna tawh i boss te zong a fire nuam pawlkhat kiom ta in ah. A hiang tua dan a kingah lo ahi ve. Sila in ah tote thu nei thei lo, tote tungah. Tua ahih manin ah Pasian i hihna pen, kei Pasian i hong bawlpa in ah a vekpi in tel kei ning. A hiang tuni tawm ngen nuam hiang. Pasian pen kua hiam? Who is God? Pasian pen kua hiam? What is God? Pasian pen bang hiam? A vekpi in tel zo kei ni. Gen ni ci leh Lai Siangtho sungah zong tam lua, tam lua. Ma, tam lua. Ahi zong tuni in ah hih Lai Siangtho mun tawh kizui in ah tawm gen nuam hiang. Pasian pen khatna a am Pasian hi, jealous God. Hong haza ngiat Pasian hi. Hong am ngiat Pasian hi. Amah bek mah i biak ding. Amah bek mah i it ding. Ama na bek mah i sep ding a deih Pasian ahi ve. Hong haza ngiat. I gen thei zel mah nupate zong. I zi khawng. Ei zong mite in zite ci-in ah, nih le thum i neih le thu khat in ah. Kammal man het lo ei ve. I zi ci leng a man in ah. Maw, i zi. Mel hoih se hong kicisak le bel kilungdam ahi hang a kiu khat pan a kilungdam khol lo ei ve. A tha hoih pian se hong kici le bel hong kigensiasak sang kilungdam zaw in ah. Ahi hang kilunghimawh pian ahi ve. Ahi na patuan. Tua pen bang hiam cih leh i zi hi mawk ahih ciangin mite hong phah ding khong kihaza hi ve. A man hi tua pen. A man ahi ve. Nop kei la hau nu pan ta dong le cin aw. A man hi mawk hi. Maw. Tua ahih man kei bang a pasalte a om zong om kei zong. Maw. Ka hih theih zah nupi peuhmah phat nuam lo khol lo kai ve. Maw. Zaki kha le va Pa Thangpi bang bel heh peuhmah dei ve. Tua tangvalte zong maw, mi zi hong phatsak lo keu naw. Hong zaw lai nak le bel hong lumlet nuam ding uh ei ve. Nungakte na phat un a, mi zi na phatsak kei un. Tua pen no thei lo in a. A pasalte khawng no a, a pasalte hi kei a, a pasal. A lungdam mahmah ding sa in a no, a zi hong phatsak. Tam phatsak kei vo. Nungakte na phat un a, nungakte in mah na hawh un a. Tua lo mi nupi papi in khawng na hawh dah lel cin. Tua bel deihsakna tawh kong gen hi. Amen. Cihnopna Pasian in pen, ei pen, ama lim le mel a, a lim le mel sun a hong bawl in a, ei pen hong haza ngiat ei Pasian in. Ka ta hi teh, kei a hi teh. Keima lim le mel sun a kong bawl hi ci a, hong haza ngiat Pasian ei ve. Tua en pen midang khawng i ngaihsak ding, midang khawng i phahphah ding. Deih lo ei. O Pasian aw, nang pen a lian pen hi teh, a hat pen hi teh, kong it pen hi, kong ngaih pen hi, i cihcih ding a deih hi mawk ei ve. Amen. Hong haza ngiat Pasian hi ei. Tua manin a Pasian pen nang a hoih pen hi teh, hong cing hong kem pa hi teh, hong gualzawhpih pa hi teh, hong damsak pa hi teh, i cih den ding a deih Pasian ei ve. Pasian i hihna a gen nuam hi hang. Te naute. Tua ciang pen Pasian pen bang hiam cih leh, Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Hehpihna tawh thum vei ci ni. Pasian in na khempeuh hih thei hi. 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 Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Pasian in na khempeuh hih thei napi in bang dia na khempeuh hih lo? Kikum ding hang ei. Pasian in mi khempeuh a hau ding bawl thei lua ei. Mi khempeuh a dam ding a bawl thei lua. Mi khempeuh a piangthak ding a bawl thei lua hi. Mi khempeuh vantung gam a tung ding a bawl thei lua hi Pasian in a. Mi khempeuh hell khuk tung ding a zong bawl thei lua hi. Kawi kawi aw ci le ba. Na khempeuh ci nu, na khempeuh a hih thei Pasian ahi ve. Maw. Ahi hang Pasian i cih pen kua hiam cih leh, ama zia i tong i theih kul ahi ve. Nungak tangvalten tamtel kei nu, nupi papite na kidong le cin. I kiten zawh kum bang a hiam aw hi ta in a, i zia, i lungsim, i deihdan, i utdan, i duhdan a kibang lo tam lua. I kidam theih panpan tam hi. Ei bel kitel lo ta hang ei, kitek ding ci de bia nungak tangval a zuau bia. Khat zong kitel lo. A kisinsin a kilih lalai ve. A kilih lalai ve. Tua mah banga Pasian zia pen maw, i theih zahzah ei hampha hi hang ei. Amen. Nupa khawng zong i zia a kitel zahzah ei hampha hi ve. Tu nunga Sia Khual i ngen khat ka zak ngei lo khat. Sakol lam a ciai ve. A zi in pen puat silh pen it lah lua mahmah hi ci. Ei, kei nik zong pha lai. Puansilh nik ten ci ni. Deih den ke, pha zo ci om peuhmah lo. Ten 10 silh 10 leisak ta leh, pha zo vei, papi aw ci ngei lo ahi ve. A papi zong pen a zi zeh da cia. Tua le nupi, i inn hi lo zuak in ah nik le puan lei mai ve ni a ci leh nial lo hi ci ei. Na sia ei tua bel. Tua ahih manin maw, ei papite zong, i zi in ah nik le puan a ip lah mahmah a deih, pha zo a ci ngei lo khat ahih leh zong maw, i hih theih zah, i man theih zah i man ding zong thupi veve hi. Mem, bang hiam cih leh i man zawh kei leh bel kitot hi den kei dih cia maw. A hiang tua zong amau hong theisiam ding in ah, phamawh kei e, hih ciang ci mai ni hong ci thei leh bel nuam peuhmah ding maw. Amen. Ka cihnopna, i dan kitel semsem le i kitel zah a nuam ahi ve. Maw. Nupa i ciang pawlkhatte pen sipian tui duh in ah, khat pawlkhatte na keu silsel duh in ah. Zasan a thak a duh om mah, a thak lo a duh om in ah. A khum a duh mah, a khum peuhmah a hong iat om lai ve. I dan kibang lo. A hiang i kitheih zahzah e. Ka pasal in ah a khum tawm deih ciang zah khum tawm bawlsak bel kinial om nawn lo. Ka pasal in ah zingsang thawhbaih deih ciang mah, thawhbaihna hanciam na ngei cih leh nuam pah dih e. Ahi na, gentehna i genna hi. Tua mah bangin ah Pasian i hihna pen i tel zahzah ei a hampha hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in na khempeuh hih thei ven. Amen. Na khempeuh a hih thei pa thu pen i tel zahzah ei a hampha. Pasian a hampha hi lo. Pasian amah Pasian in na khempeuh a hih thei pa hi ven. Pawlkhatte in bang maw, Topa, tuni-in ah na mainuai-ah nang a dia kong lui sum le pai ci deh ve. Sum le pai Pasian a ding hi lo, ei a ding. I thupha san nang hi ven. Amen. I cidam nading hi ei. Sawma khat i piak Pasian a ding lo, ei a ding, i cidam nading. Sawma khat man in hong paipih uh leh bang ci a? Bang ci a? Vantung kongkhakte kong hong ding a. Bang ci a? Na hoih tampi bang ci a? Na hoih tampi ka ngah semsem na ding ci lo pi e. Na hoih tampi bang ci a? Kong pia semsem ding hi ci. Ei a ding mawk ei ve. Tua manin Pasian i hihna pen i tel zahzah pen, Pasian i hihna tel lehang maw, tel semsem lehang, sawma khat cih khawngte bel gen vet zong a kul nawn lo. A kul vet nawn lo. Telsiam nen Topan thupha hong pia hen. Pasian in mi khempeuh piangthaksak thei lua, Pasian in mi khempeuh vantung gam tungsak thei lua. Maw, ka bawlsa leitung mi khempeuh ka lim ka mel sun in ah kong bawl ahih manin hong it ding ei. Hell khuk tungsa teng zong hong paikhia vo. Hell khuk pen cancel ing ei. Computer dan a delete ci leh a man ahi ve. Ai Pasian hih lo. Aw, na vekpi un ah vantung gam tung vo, na vekpi un ah piangthak vo. Jesu ka zi honpa le Topa in sang vo ci leh hih thei lua. A heng Pasian hih lo ahi ve. Pasian i lampi pen i tel ding thupi ahi ve. Pasian in bang lampi tawn, Pasian in bang upadi, bang nilan, bang formula hong pia cih pen i tel kul hi. Gupkhiatna ngah nading Pasian in hih thei napi in hih lo. Aman bang lampi zang ei a, note pai kawikawi un ah ci. Mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un ci. Pasian in leitung mite hong it ahih manin a tapa neihsun hong piak deuh un. Bang ci a? Leitung mite ahi ding, tua tapa a um mi khempeuhte in ah kisia lo nuntak tawntungna a ngah nading hi ci. Bang ci a? A um khempeuhte bekin na ci hi. Tua pen ama i formula hi mawk ahi ve. Ama formula hi, tua pen Pasian i zia, Pasian i dan hi. Tua formula zang lo in ah mi khempeuh vantung gam tungsak nuam peuh leh Pasian hih thei lua hi ve. Ahi hang tua zang, tua na na zang lo hi. Pasian in kua zang ahi a? Gupkhiatsa tate. Maw, Pasian thu a thei khinsate na na zang nuam se ve. Vantung gam i tun tak ciang, Topa aw, na gam mial a dingin ah bang dia mi zang sese nem nang hih theih napi cin ah, hih ziau lel lo a bang dia kong sawl sese na hiam i cih na bel tua bel dong uh na maw. Ahi hang Pasian in tua pen ama zia hi maw, ama formula hi mawk hi. Pia in hong dim ding hi, hong dim nuam le aw, na deih zah uh cih le hi thei lua hi. Ahi hang i piak le bek hong dim ding se ama zia, Pasian i zia. Tua na na hi mawk hi. I tel ding khat gen nuam lai ang. Dynamo thei peuh khut lam maw, dynamo. Dynamo, lungdam mang e. Dynamite a ci, a thei ta khut lam le dynamite. Lungdam mang e. Dynamo ci pen hong hu pai ve maw. Dynamo. Dynamo bang tawh ngasa bang hi le hong hu pai ve. Dynamo in bang hi thei lai a? Mei khawng pia thei lai ve. Dynamite e le dynamite. Mual khawng sat tham nuam, lampi khawng bawl nuam leng dynamite tawh. Dynamite pen lian khol lo na pian. Dai taka mualpi te cimsak zan thei ve dynamite. Dynamite. Lai Siangtho siamten a gen ciang Pasian zia pen dynamo le dynamite bang hi ci. Tel siamten Topan thupha pia hen. Tun a thu tung ngen lai di. Dynamite pen nang le kei hi hang ei Pasian in. Tua mualpite cim vo ci le cim thei napi in. Hih mualpi teng lampi sok vo kataya. Kawlpi pan Tedim kataya. Piang hen ci le piangsak thei napi in ah dynamite zang se ve Pasian in. Mi khempeuh gupkhiatna huang sungah lut vo ci le hih thei napi in. Ahi hang bang ci a, eite hong sawl, eite hong zang sese hi. Dynamite zang, dynamite pen na puak khamit kei le bel Pasian in, ei nang dynamite hi kei ci suang tum hi dei ci pai ziau dei. Tua manin Jesu le nungzui mite, mipite Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh lut laitakin mite in ah naupangte ot ding a kham tak ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, kham kei un. Hih mipite, hih naupangte na khawlsak uh leh hih lam ngei ah suangtumte ka zang ding hi ci. Suangtum Pasian zang thei lua hi. Ahi hang suangtum zang lo hi. Sik zang lo hi, sing zong zang lo hi. Ama lim le mel a sun nang le kei hong zang hi Topan. Tua Topa tung lungdam i ko nan khut beng zia a ding sak. I pil man hi kei ve, i kilawm man zong hi kei ve, i thugen siam man zong hi kei ve, i lasak siam man zong hi kei. Hong zat nop sese hi vo i hamphat dan. Sing le suang zang lo zong Pasian in ama min thangsak lua, ama thang khin lua. Pasian na sem ding. I gen thei zen mah kei bang bel, pastor te bek Pasian na sem hi lo, a ci pawl hi kei. Thu mi khempeuh Pasian na sem. I mun a kibang lo bek hi. I vekpi a Pasian na sem hi. Tua Pasian na i sep ciangin ah bangzah tan lungdam huai hiam tuni in ah. I hih theihna kiu khat pan ah lawp mahmahna tawh na sem ding cih pen a lawp zo nuam lo na om khak lai uh leh na ngai vo. Nang hong zang loin Pasian in ah sing le suang zang thei lua hi aw. Tua min nang hong zat khak pen bel ka lai sai. Lungdam lua ing Topa. Kei pau mawl penpen. Kei bang khawng kong pau pau hang. Tun zong hong en cik ten tel ding zong khat ve ka pau awk thei kam ka beba thei zel kai ve. Nop kei le sia nu dong le cin. Khat veivei ka vak zong hawm thaw, ngak lai ka kinaw ka ci ve ki ci kha zel le. Ngak za le ka ci maw. Nupite bia thei mah ba mah tawm, hong kithawi pek le nai lang nai khat bai pah zel in. Ahi a deih tak a hong kithawi le bel ei zong i lungkim zel maw. Tua hi zel haksa mahmah veve sa ve aw. Ahi a tua hang tangvalte nana lungke het kei un aw. Leitung dan hi lel. No bek hi lo maw. Tua ahih manin ah, te naute, Pasian ei hong zat pen i hamphat dan, i hamphat dan. Pilna siamna hong nei lo kisa ding. Mi mai zong i ci ling deldel kha ding hi. I aw zong kivakna tuamtuam zong nei lo zong kisa kha ding hi. Khat veivei pen maw, i nu i pa, i pi i pute khawng ki-en thei le, khang thu khawng kisut in, ko khang a en le, tan 10 ong zong om lo. Lai Siangtho sang man zong om lo. Ka nu ka pa zong pen biakinn zong a tung mel lo ci khawng. En suksuk leng maw, biakinn zong tun ngam huai lo pial tawh kibang hi. Pasian in tuate a gen kei vo, na lungsim hi ve dei. Amen. Nang hong zang nuam Pasian in nang hong ompih, nang thupha hong piak pen lungdam ko ding hi lo. Pasian in a hausa sem ding, a pastor sem ding, ahih kei leh makai ding cih bel a khanggui a zat zong om mah in cin ah, ahi hang i vekpi hong zat nop pen, ama na sem ding hong zat nop pen, na kiphal zahzah Pasian in nang pen tavuan tam hong guan ding hi ziau lo. A tomin maw. Tua pen Pasian pen kua hiam cih hong haza ngiat Pasian, phat ding a ut Pasian, hong zang nuam Pasian, hih thei mahmah, piangsak thei mahmah, na khempeuh a thei, a sem thei Pasian hi napi in ei hong zang nuam se hi ve. Hong zat nop mahmah lam tel leng maw, Pasian na sem ding bel nial ngam vet kei ni. Nial ngam vet kei ni. Nial ngam vet kei ni. I nialnial, paulap i zonzon pen a tak pen hong zat nop mahmah lam i tel loh man hi. Pasian ei hihna i tel loh man hi. Pasian in hong haza ngiat ahi ve. Nipi ni-in ah hong kikhawm hamtang o. Pawlkhat in mun khempeuh Pasian om, mun khempeuh Pasian om mah e. Mun khempeuh a om leh Pasian in ah Jerusalem biakinnpi lamsak lo ding hi ven. Maw. Pasian lamsak sese hi, ute naute. I kikaihkhop ding mah deih hi. Ama na i sepkhop ding mah deih hi. Khat nguakin kisem thei mah, nih le thum zong kisem thei mah. Ahi hang tampi tak mah khut kilen khawm a, na lian i sep semsem ding. Dynamite dan a thakhat a puakkham ziahziah, ama na i sep ding. Ama na i sepna ki a dang peuhmah paulap loin, a dang peuhmah muang loin ah, na dang peuhmah tung kinga het loin, Topa bek mah i mitsuan tangtang ding, amah bek mah muan a i neih ding hong deih Pasian hi ci-in gen nuam hi hang. Telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. A thumna, maipha zong, maipha zonna. A diakdiak khangthak tenah maipha zonna pen phatna le biakpiakna, praise and worship, ama phatna lasakna bek kisa kha hi hang. Tumging tuamtuam tawh phatna biakpiakna i neihna in ah ama maipha zonna hi kei a ci ka hi kei a. Maipha zonna taktak pen bang hiam ci-in ah lungngai khawm nuam ni hang. Nu le pate khat le khat kidong dih ni. I tate, no, li le nga neite bang kidong lecin, ko bel khat bek nei ka uh ciang uh a, tam tel lo ve maw. Nih le thum, li le nga neite in ah kuan na mai hong mu pen hiam cih no le no na kidong sin vua. Na tate un maw. I it dan bel kibang, numeite le pasal hi ta leh, u zaw nau zaw nau lai hi ta leh, na it dan uh kibang inteh. Ahi hang na pahtak deuh uh leh na mai hong mu deuh om kha ding hi. Kuate na mai uh hong mu zaw deuh hiam? Na ngei-ate na kidong sam kei un ah, no le no na kidong lecin, a mai zong paisak in ah hong gensak sam kei ning. Maw. A u pente in ah na mai uh mu pen tuan lo kha ding hi. Nau pen a ciang hehpih huaisa pen ah na mai uh zong mu pen lo kha ding hi. A melhoih pente zong na mai uh mu pen lo kha ding hi. Lai a pil pente in zong na mai uh mu pen lo kha ding ahi ve. Lai khawng pil e na mi mai khawng pahtawina hong la luanluan le bel ka ta ahi ve bel ci nuam sam ding ve maw. Ka tapa ahi ve, ka tanu ahi ve ci nuam sam mah ni. Ahi hang na mai hong mu penpen kua hiam? Nu le pate na kidong lecin. Kuan na lungsim hong sukha penpen? Kua pakta pen na hiam? No. Mi mai, mi kiang zong gen kul kei. No. Mi kiang zong gen kul kei. Kuan na maipha mu pen hiam cih leh, ute naute, Lai Siangtho tawh zong kituak mahmah in ah, kuan maipha mu pen hiam cih leh, i thu hong mangte in i maipha mu pen hi. Ahi hia? I thu hong mangten. I thu hong mangten. Nu aw, pa aw, aw leh, ci napi in ah a sem tuan lote pen kipakta tuan khol lo hi. Hong nialnial ding in ah hong mang vevete zong pen bel, hong nial lo a hong mang lote sang phadawm zaw napi in, hong nial het lo ding in ah hong mang pah leh ki-ut semsem lai ve. Amen. Maw. An va uan aw cih leh, aw leh uan pah ding. Aw leh ci in ah phone ho den thapai, ai kei leh hong vaksan leh bel kilungkim tuan lo hi. Pai kei aw cih leh pai lo pah ding, pai aw cih leh pai. Kikhawm ding, manlang cih leh manlang tak mah. Tuate pen kipakta hi. A tomin cih i thu hong mangte, i cihcih hong mangte pen, nu le pate in ah i tate pen kipakta phadiak hi. Aw, nu aw, pa aw, nang na mel hoih, na kizep dan hoih tak ci. Na muk sanza bang san lehlai in ah, na puan tawh kilawm peuhmah ci, nu aw, ci. Kiheh tuan kenteh, ahi hang tuate sanga i thu hong mang ngiatte pen nu i paten kipakta hi ci in ah zong a gen tampi tak za hi. Thumangte, thumang. Thumangte. Tua ahih manin ah Topa maipha zonna pen kuate in maipha ngah hiam cih leh, a phat zozo, maw, a phat semsem zote zong maipha ngahna mun ciang zong om mah in cih. Maw. Ahi zongin ah Pasian in ama na sem ding hong deih ei. Pasian pen hong haza ngiat Pasian hi ei. Pasian pen sun a zan a amah tawh kiho den ding hong deih Pasian hi ei. Amah bek mah to a nei ding hong deih Pasian hi ei. Amah tungah lungdam a ko den ding a deih Pasian hi ei. Amah cih bangah ama thu a mang den ding a deih Pasian hi ei. Ci in ah, den a i gen bialbawl teng ci ni. Kiniamkhiat takah ama maipha hong zong, a zong ding a deih Pasian hi ei. Thu i nget bek zong pen ei pen Pharisai mipa dan ah kigen kha pah, sorry, kigen hi kei, kingen. Kingen kha pahpah hi. Kingen kha, thu ngen cih tak ei pen a pia ding maw, a ngen ding? A ngen ding ten pen i kiniamkhiat kul ei ve. Maw. Kiniamkhiat kul i thu i nget tak ciang, a ngen ding ten kiniamkhiat lo i nget leh bel ngah lo kha ding hi hang. Ei pen kei pen ka tua hi a, kei pen tua hi zo ing, kei pen tua sem thei ing, kei pen bel hoih kisa ing i cih mawk leh bel hong pia het lo ding. Kei mi mawh hi ngei Topa, ci a. Tua mah bangin tuni in ah i lungngaih khop ding in ah, nisim in ah i biak Pasian maipha a zong dingte i hi a, a zong tek dong i hi a. I zon lai, i zon laitakin khatna, i biak Pasian kua hiam? I tel zahzah i hampha ding hi hang. Ama maipha i zonna kiniamkhiat takin ah, tuni in ah kei kiniamkhiat takin ah ama maipha a zong ka hiam? Ahih kei leh ka hih theih sunsun khat le nih khawng peuh kisial den a, ama maipha a zong ka hiam? Ka kam bek tawh ama maipha a zong ka hiam? Kiniamkhiatna taktak tawh ama thu mang ding mah in ah ama maipha a zong ka hiam? Ci leh ute naute, a diakdiak tu laitakin ah USCIS vai in ah, a diakdiak ei Kawlgam mite lunghimawh in ah, nung ni nga ni mahmah in zong Iowa ei mite khat nitak nai 2 in ah lai ngah in, appointment pen zingsang nai 10 hi in ah, miss khin cih dan in a buai tampi tak om in ah, US gam mi suak nai lote hong lut thei lo cih khawng ahi zongin ah, gam mi suahna lampi tak, Nidang sangin ah thudotna ci ei zongin ah vai, security check cih khawng tuamtuam om, haksatna tuamtuam om in. Ei lam pan zong Topa maipha i zonna i hihkhelh khawng om ahi tam ci-in ah kei bang gen nuam ka hi hi. Dena i genna bah bangin ah buhsi le aksa duh mahmah, a kine zo het lo, puansilh, puan thak takpi, kum khat a khat vei kan a silh zo lo, an khing a kham lo, a kham zo lo nu le pa, pi le pute sung pan a piang hi napi hangin khat veivei i piankhiatna, i Zogam, i Kawlgam, Malaysia haksa sa mahmah napi hangin ah America sang Malaysia mah ut zaw ing ci i kam ah i paupau khaknate khawng ahi zongin ah, nidang a i haksatnate mangngilh kha-in Israel mite in ah a hakawm vua vamimsa om lai pipi mah in ah a makaite uh a mawhsakna. Nung in ah Charlotte Gospel pai lai in ah kam khat kam nih ka gen kha. Pasian i hong sawlna zong om hi vak in ah, ei Zomite in ah i makaite pen hawmthawhna gensiatna bekbek, a diakdiak in ah Pasian nasemte gensiat ding, langpan ding haksa a sa het lote na hi mawk hi hang. Kicing le kifit pente bek pastor sem ding cih leh kuamah ding ngam lo ding a, makai sem ding cih leh kuamah ding ngam lo ding a, ahi zongin ah Pasian in a sehte, Pasian a sawlte mah in ah, cih mah a pil khempeuh zong makai suak loin, leitung pilna laitan, lukhu nel kha kai, thuap khat, thuap nih, thuap thum, a khute khempeuh zong makai suak khin tuan loin, Pasian in a deihsak, Pasian a sehte peuhmah zong, mipi makai, tuucingte mah zong suak ahih manin ah, ei Zomite in ah hih bangin haksatna i tuah tak ciangin ah lungngai khawmin, Topa, nang kong mawhsakna, dena i cih mah bangin ah, mi gina lo khat, mi mawh nei khat, mi kicing tak lo khat pen i gensiat khak leh, i mawhsak den khak leh, amah a mawhsak a gensia hi loin a bawlpa Pasian a gensia i hih lam kiphawk den in ah hi lehang, Topa deihna ahi zaw kha tam ci-in ah, Topa maipha i zon tak ciang kiniamkhiat in mawhnate kisik in. I mawhna i khelhnate Topa kiang thum lehang aman in hong nial het lo ding a, hong paihsak ding hi. Hih ci, hih hun ciang i tun theihna, hih mun ciang i tun theihna in ah Topa tung lungdam i kohkoh ding, ama maipha i zon ding cih loh buang a dang om lo hi. I vai teng khempeuh ama tung ap den ding hi hang a, ama muang in ah aman hong sem ding hi. Na khempeuh a bawl thei pa, a hisak thei pa in ah, ei i lai ngah ciangciang, ei i gam i suah theih nading ciangciang, i green card ngah nading ciangciang, i nasepna senpi nading ciangciang, silh le ten, puansilh nih ten, inn le lo mawtaw ding ciangciang pen ama dingin haksa peuhmah lo hi. Tua bangin ah thupha i san semsem theih nadingin ah bang kisam hiam? Kiniamkhiat ding hi ziau le. Kiniamkhiat ah ama maipha zong ding hi ziau. Kiniamkhiat ah ama maipha zong ding. I haksatnate, i buainate sangin tunin nang le kei i biak Pasian lianzaw hi. Amen. I lunggimna, i patauhna, i linlawhna te sangin tunin i Pasian vanglian zaw thamtham hi. Tua manin ah kiniamkhiat takin ah Topa maipha a zong siam, a zong zote suah theih nadingin ah mimal khat ciat Topa Kha Siangtho in theihtelna, theihcianna hong pia kim ciat ta hen. Amen.